үтөгүн болду. Иллер күннәккә бу Telegram ден мессенджер бит халаячтын тәрияячтын Павел Дуровы Францияга чагыны һөмлөтүнән көтән тибитен тиен таратчы туданылар. Хороктор бу спецслужбалар ана менән җәһәммәттер диләр операция ул буттар. Бик күдүк багар тутук бу суа булу дин әреннәр биттер киләр онна тибит. Битәд лётчикләрин атылганланнар бу хориян туакка киләр биттер диләр. Та багар онлук булу әбәтер бу Павел Дуров бәтен нәтиен бирде. Павел Дуров тенки бу 39 гарәрәре 15 аңар миллиард доллар һебигәр укта хаҗар байки миллиардер Петербурга төрәбите английский тел өрәхта уны төбәләк ул булган бу Facebook кәннеттен 2 ел булган баран бияха Россияга ВКонтакте дине айбыта онтун мейл группка тылан баран аны Telegram тәрибите. Кәннеки сен кит уны не вистен кракый бу ары государствага гражданин булбыта. Колбоспут арабтар эмираттарын онна Франция гражданстволарын эмия кенник илбыта. Телеграм офия бу эмираттарга бар болбыта. Бизнеспер манна хударство бу куспат нолокпут агая ханген диэннер кене онна көхан олорор. А Россиятта көшпіта балайда болла диякка. Жа бу дуравы бырабарын атчылыр органнар кытта ықсаулы леспет, кистелен күлюстерин бербет, ол хинти Телеграм нөңе арас террористат диякка наркотика тылатчылар, педофиллар онна ай бардылар дияннар, кинне онна буруйдулар. Дурап кимияка дағаны, қаған дағаны ити смартфон кәннегер сахан ким олорорын ыян әтен бербетақ кейі. Олеген хударыстываттан кені күрі қарағынан көрілдер. Россияға икі тұйынча уәйтті ғылаққа бұ ФСБ дурабы күтті әме күліскен берден ұққай бұтығар ол кейі бербәкке телеграмы бабаға табыттыра дағаны кайбатақтыра. Икі тыгынча 19 сыллаққа жаббап сору тоқтотан тұралар. Тоққара тыл-тылдарыгар манна кейсі біттір бұғылақ теннер тай алар. Білінгіте телеграмы Иранға, Пакистанға, Қытайға, Саудовская Арабияға бабан тұралар. Олырын мессенджер біт күн түн айы жа әбілді тұрар, сайда тұрар. Россияға экстремисті ген бұлды бұт еті Фейсбук, онна Инстаграмыңа бә ұлыған конкурен болды, телеграм. Батсабы хитекші болды дейлер. Индияға телеграмы 104 миллион кейі қашыдан ұлыр әбіт, Индонезияға хүббе 7 миллион, Америкаға хүббе 6 миллион дейлдер, Бразилияға хүббе миллионтан тақса. Оны білден тұра нұтчалы тұллақ, Россияға онына хәбескай хойус ұрыққы дойдыларға құты тарған бұд. Россия нәхіленетін аңара телеграмы ұлыр әден ұриялар. Джон аңарда скепсетәрі бол баққа, хұнынлары көрі әрі өте телеграм арас каналларыға құрыттырар. Канал бұд аны ара әлбаға. Арғаңы спецслужбалар олеген ити дураптан күлүүн бул жаһатылар болуктах. Бир курдук бээрин көмүскөн ихтирен багараллар да террористтерден жакка, иккис курдук бигини бу билери ким тугунан тыынарын билери тиһери. Америка спецслужбалары аныгы сыпыра технологиялардын нөңө аанды дүнү баратын ити контролдуу кети манолорлор. Онтон ити улахан Google Meta курдук компаниялар онуна или атак болалар. Марк Сукерберг күлүүн баратын номно ол органдарға берін олара дейлдер. Ол ең кенне тыпаттар дейлдер. Кенне Америкаға сынаққа хыспы боллақ бұтына алығының хокуону тұтығуам дейін әдән тұраддақ. Оның доғыттыры тек көйәр етімігер сұруй бұққұт, арас лайк тұру бұққұт, өксі бұққұт барыта онына хұрулдан қалан қалар, қырғы қарақтақтар оны кәтей олара болуқтақтар. Анығызғы беріге көрсі өққа дейлі.